«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Танец. Бейеү. Брачный танец. Ҡауышыу бейеүе. Брачный танец. Ҡауышыу бейеүе. В парке лесоводов в Уфе павлин исполнил брачный танец. Өфөлә урмансылар паркында тауис ҡауышыу бейеүен башҡарҙы. В парке лесоводов в Уфе павлин исполнил брачный танец. Өфөлә урмансылар паркында тауис ҡауышыу бейеүен башҡарҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».